Ya. Dus, tranquilo, tranquilo. Y no escucha zombie aquí, bo ta hasi bo, me equivoco duna remarke, bo? Ok. Bueno, mi romana, nos a yega aki nanan, nos a bin ta studia tur e parti di santifikashon akinan. Nos a kòrda tur esaki nos a deal kuné, e diferente evangelionan ku nos a bin ta trata kuné ku ta eksistí. Ya, tur ta pa un dul. Nos sabi ku e dul ta pa nos no, e enemigu ta inventá e tipo di evangelionan aki usando Skritura mes pa asina ei mustra ku ya nos no mes nos no por alkansá e, laat nos bisa aki un ratu, e nivel di bida ku Dios a pone pa nos alkansá a traves di e poder di Dios. Anto esei básikamente santifikashon ta mustra na dje ku nos tin ku i nos por alkansá e standarte ku Dios a buta pa nos alkansá komo kristiano. Anto esei nos a bin ta studia e dos simana anterior, awe nos ta bai kontinuá riba dje. Dus nos ta bai den un palabra di orashon pa ku esei. Nos ta resa. Tata di amor, awor ku nos te abri bo palabra pa studia, kompañá nos, dirigí nos, Señor, den un estudio, Señor, kaminda nos tur por siña mas di bo, konosé mas di bo. Ta ku nos, Señor Dios, segun nos ta habri bo palabra, lesa bo palabra, duna nos konvikshon, komprondementu. Nos ta pidi, Tata, den e nòmber di Hesus. Amen. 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 Bueno, nos ta bai bèk kaminda nos a keda ei. Ta trata e otro pone aki kaba. Yes. Ok. Dus, e ariba m'a skibi, pues esaki ta loke e enemigu no ke pa nos sa. Hebreonan 12, 14. Tin un ruman ku ke lese? 12, 14. Aspirá pa tin pas ku tur hende, i santifikashon, sin kual ningun hende lo no mira Señor. P'esei, Diabel ke pa nos brua kompletamente den e tema di santifikashon, pasó e sa ku sin santidat niun hende no por mira Dios. Awe tur hende ku ta siña hende ku hende no por warda lei òf ku nos no por ta santu i tambe sin ta biba mas den piká i tambe di por ta perfekto despues di ta uni ku Kristu ta un maestro falsu. Juist, un maestro falsu, pasobra ya e no ta siña e karné pa konfia den Dios pa e por alkansá e ideal aki di bida. Dus tin un bida santu, un bida kaminda e hende ta yega mas i mas serka kada be, subiendo e trapi di fe ei, alkansando mas i mas i birando mas i mas manera Hesus. Souiso ta un journey, e ta di bida largu, right? Pasobra bo ta keda diskubrí aki aya un ke otro den bo karakter, den bo bida. Anto einanan bo ta bo ta keda pidi Dios semper, Señor yuda mi kesaki, yuda mi kesai. Dus ta un kresementu kontinuo segun Dios ta habri kada bes e kosnan di nobo pa bo bista, pa bo por mira su boluntat. Pasobra mas serka nos ta di Dios, mas bo ta mira bo kondishon. Mas leu fe bo ta fo'i Dios, ménos bo ta mira bo kondishon. Dus santifikashon ta un kresementu i un halamentu serka mas i mas di Kristu Hesus. Right? Pasobra, por ehèmpel, laga nos bisa ora bo ta leu, laga nos bisa bo ta mas, òf laga mi pone asinti, manera ora bo ta seka seka, bo sende un flashlight, bo ta seka seka, wara sa. Bo sende un flashlight, bo ta, òf un bela. Bo ta seka bai dje bela, bo ta mira e lus. A bisa den suku, eh? Pero mas bo hala for di e bela, for di e bela, bo ta drenta mas den skuridat, mas den skuridat. Dus, bo no ta mira, por ehèmpel, boso ta suku. Right? No ta mira. Pero segun bo hala mas serka dje lus, bo ta kuminsá mira, e, e, wanta un ratu, mi tin un, ta un vruminga ta kanando riba mi man. Ah, anto un, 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 sí, un vruminga. Ah, no, ta un wimpiri, ta un. Pasobra segun bo ta kana yega serka dje lus, bo por identifiká tur e kosnan ei. Anto asina i mas nos hala di Hesus, nos ta mira unda nos tin defekto den karakter, unda nos tin konan robes, etcetera, etcetera. Anto yori nos por pidi Dios pa e por yuda nos ku kada un dje konan. P'esei santifikashon, Dios ta esun ku ta bisa ku bo ta perfekto. Ora ku e ta bisa esei, e ta bisa bo ta hustu, e ta bisa ok, bo no a peka ke men Dios ta esun ku ta duna bo òf hustifiká bo i yuda bo kana den hustisia. Right? P'esei semper nos ta bisa e hende no mester wara p'e drecha, sino e mester tin deseo p'e drecha. Anto binse Hesus, Hesus ta yud'ele. Ok, dus bo tin bin den lus. Ok, dus e ora ei, santifikashon, sin kual niun hende no por mira Señor. Pasobra Dios ta santu, right? Entonces si nos ke mir'é, nos tambe mester ta santu, manera el a bisa, sea santu manera ami ta santu. Ok, kiko e ta bisa kinan? Tin algun hende, sin ki si, den e mundu aki ku a wòrdu registrá di ta personanan rekto, perfekto, santu, hustu? Esei e pregunta ta, tin hendenan den Beibel ku nos ta kòrda Kisas ku Dios a yama nan tur e kuater kosnan aki, pa lo ménos menshoná dos, tres di e kosnan aki. Tiene den Skritura ku nos por a lesa di dje, ser humano, karni, sanger i wesu manera nos. Nan ta kòrda un hende òf dos hende. Abraham. Job. Ok, Abraham, el a sali, el a kere Dios. Enoch, ok, el a kana ku Dios. Job. Alblief? Job por ta tambe. Job, sí, tambe. Korekto. Ok, sowieso tin mas, eh? Pasobra Bijbel no ta bay menciona bo tur, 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 tur hende, pero ta kohe un par clave, sí, pa mustra nos eigenlijk ku hende por ta hustu den bista di Dios dor di su hustisia, hende por ta santu dor ku Cristo ta biba den nan i ta hasi, òf e Spiritu Santu ta hasi e persona ei santu, perfekto. So Dios ta perfekto, e ta duna nos tambe, si nos ta kana kuné menko ku Enok a kana, el a kana den perfekshon. So di mes perfekto, hopi bia nos tin e sentido di perfekto ta sin ningun klase di fout. Right? Anto esei Dios solamente ta absolutamente perfekto den e setting ei ku Dios no ta hasi fout. Right? Pero nos komo hende tin be no ta pa malu podisé, pero gewoon ya, bo hasi un fout so bo no ta sa mihó. Right? Bo a kere ta bon bo a hasi, pero ok, dus no den e setting ei, Dios ta yama nos pa ta perfecto, pero den e setting si, den e caminata kuné. Dus laat nos bisa, ma dal un stap, mi ta bai, mi ta kohe un voorbeeld, Bo dice, mi ta bai busca un trabou, ok, mi ta bai di oracion promé. Mi ta bai busca un casá, no, laat mi bai di oracion promé, laga Dios guia. Laat mi tene pasenshi. Entonces, den e cuadro ei, perfecto. Right? Den e caminata cu Dios, pero perfecto, manera Dios ta perfecto sin ke men ke no ta faya ningun momento so, esei si nos nos no ta nos no ta einan. Right? Esei si ta ser boso dor ku bo por mira futuro, eh. Dus si bo sa ku awoki bo tin sali trompeká, bo no ta sali. Mundu bèrdat, bo tin sali. Bo sa ku bo tin pèrdè bo pòtmòne wei na sèntrum, bo no ta bai sèntrum pasobra bo sa ku e ta pei pèrdè. Mira, Dios si sa esei. Rekto. Ok, nos lesa Job. Tin ruman ku a bisa Job awor. Tremendo. Kaminda bo ta mira tur e partinan aki ta bin dilanti, ser humano mes meskos ku nos. Ok, na mi ku e parti kòraso, e ta bisa un hòmber perfekto i rekto. Mira, e tin perfekto, e tin rekto, e ta bisa ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. Den otro palabra, piká. Anto e palabra apartá ta nifiká tambe santu. E mei Jòb ta perfekto, rekto, santu. Right? Mei nos a lesa hoy. Ya, souiso hustu pasobra e ta kana, e ta apartá su mes for di maldat, dus e ta tene na hustisia. Ok, tremendo. Dus Jòb tabata kana den santifikashon. Ok, ken ke lesa esei? Versíkulo 24, Génesis 5. I Enok a kana ku Dios, i e no tabata, e no tabat'ei mas, pasobra Dios a tum'é. Ok, tremendo. Dus Dios a tum'é. Ke men di aki bounan tambe ta mustra nos ku Job su, of tene Job, Enoch, ku tabata kana ku Dios, no tabata biba den un mundu fácil, ku por ta nos bisa, ah, ya, el a kana ku Dios, so e tempu ei no ta manera e tempu aki, e tempu ei ta otro, awor aki ta otro, no. Men kos, pa piká no tin, no, no, no tin aña. Right? Pasobra Adam ku Eva peka. E bo e point ta ku nan a peka. P'esei nos ta den e estado di mundu aki òf e e estado di piká, pasobra nan a peka fe de tempu ya. Ke men nos no por bisa ku piká e tempu i ta otro fe de tempu aki ta men ko. P'esei men a peka tambe, nan a skohe etsetera. Ok, pero e no a ka biba den e e e e kos ei, pero el a kana treshen aña ku Dios. Imagina bo. Yes. E ta bisa kon el a kana ku Dios. Den parti lila, e ta bisa el a eduká su mente, su kurason pa sinti ku kada bes òf konstantemente e ta den den e presensia di Dios. I ora ku perpleksidat den su orashonnan tabata asendé na Dios pa ward'el, el a ninga di tuma kualke kurso ku ta ofendé su Dios. El a tene Dios semper su dilanti. E lo hasi orashon, bisando kiko? Siña mi bo kaminda, asina lo mi no faya. Kiko ta bo plaser en kuantu di mi? Kiko lo mi hasi pa onra bo, mi Dios? Mira, dus Enoc semper a mantené Dios su dilanti den tur lokual ku e ta hasi. Ok, te asina leu, mi sa si tin komentario, pregunta, e ku nos sigui. No? Ok, ken ke lesa Hebreos 11? Nan ku lesa Hebreo 11:5. Pa medio Hebreo di 11 fe, 5. dale, Sigue. dale. Hebreo 11:5 Pa medio di fe Enoc a wòrdu trasladá pa e no mira morto, i e no a wòrdu hañá pasobra Dios a traslad'é, pasobra el a optené e testimonio ku promé ku el a wòrdu trasladá tabata agradá Dios. Asina bunita ke men di promé ke lo wòrdu transladá ke men el a biba e bida. Mirando, nos wak e parti mas promé. E ta bisa Enoch a kana ku Dios treshen aña promé ku el a wòrdu trasladá na shelu. Su estado di e mundu no tabata mas favorabel pa e perfekshon di e kristian su karakter manera e ta awe. Dus, anto e ora sigui bisa kon el a kana ku Dios, etcetera. Ke men, sirkunstansia no tabata ta dominá e pa tuma desishon, sino e ta mantené su semper su dilanti. Tremendo. Despues el a wòrdu transferá. Ok, ken ke resa esaki? Hebreo 11:4. Nan resa di Abel awor. Pa medio di Medio di fe. Bai numa. a ofresé na Dios un mihó sakrifisio ku Kain, dor di kual el a optené e testimonio ku e tabata hustu, ora Dios a duna testimonio di su regalonan, i pa medio di fe ainda e ta papia, maske e ta morto. Ellos el a obtené e testimonio. E tabata hustu. Mesun ku nos a resa Hebreos sinku, sorry, 11 sinku, e parti korá, e ta bisa e mesun kos, pasobra el a obtené e testimonio ku promé ku el a wòrdu transladá. Anto Kain, sorry, Abel a obtené e testimonio promé ku el a wòrdu matá. E manera tur dos finalmente a nan trayektoria di bida riba e mundu aki tabata ta enberdat kana ku Dios. Ok. Bueno, nos ta bai wak un mas aki. Si tin un hende kere se, Hebreo tres nuebe. No tin ningun hende mas haltu den e kas aki ku ami, i e no a ninga mi nada sino abo so, pasobra abo ta e ta su esposa. Kon anto mi por hasi e maldat grandi aki i peka kontra Dios? I e i a sosodé ku aunke ku e tabata papia ku José dia tras dia, José no tabata skuch'é pa drumi kuné ni pa ta serka dje. Anke, ke mende e ora ei Ya, Josué tambe a mantené su mes limpi. El a mantené su mes limpi pa asina e no peka kontra Dios i ni tampoko kontra Fárao. Mira, el a kuri limpi bai laga e e muhé, el a kuri numa, keda pará asi. Entonces e ta bisa ki nan. Bai si but Joseph faith and be tested by fiery trial. Si, dus e fe i integridad di Joseph a wòrdu di prueba dor di e pruebanan di kandela. His master wise endeavor to entice the young man to transgress the law. Si, dus e ta kere hiba na na transgreshon di e lei. Therefore he had remained untainted by the corruption teeming in the heathen land. Dus el a keda mantené firme eigenlijk, of sin mancha, door di di e corupcion den e tera ei, dus nos bisa den Egipto. But his, this temptation so sudden, so strong, so seductive, How should it be met? Ok, dus kon e tentashon aki ku ta asina fuerte, ku ta bin onverwacht, asina seduktivo, kon e por wòrdu, kon e por topa ku e kaso aki? E ta bisa Joseph knew what would be the consequence of his resistance. So ya, e sa kaba Ki ta bay bira e, ya, e consecuencia pa e hecho cu e ta resisti? On the one hand were concealment, favor and rewards, cu men di, si e apseta, e ta haña fabornan, sa, premionan, keseynan, and the other, disgrace. Imprisonment perhaps death. Kisas morto tambe. Pero bo a mira, eh, preferá morto ku violá un dje mandamentunan di Dios. Anto el a el a riska su bida numa, pero ya, e ta bai shushi su man si. Anto e bisa his whole future life depend upon the decision of the moment. Ok, e desishon ku nos a tuma ya den situashonnan ku presentá. Sí. Nos tuma eigenlijk ta determiná eigenlijk e futuro. Dus e bisa, his whole future life depend upon the decision of the movement. Will prince, will principle triumph? Sí. Akaso prinsipio por triunfá? Akaso Josef lo keda fiel na Dios? With inexpressible anxiety angels look upon the scene. Dus ku, ya, ku ansiedat nan a wak na e, e angelnan a wak e esena. Kiko ta bai sosodé? Ki Josef ta bai hasi? Pero Josef a keda fiel. Mir'el, eh? Josef a keda fiel. E mester a obtené un... Anto wak ta bisa akinan? Kore bai aki. How was Joseph enabled to make such a record of firmness of character, uprightness and wisdom? Ok, dus ta bisa kon el a yega einan. Sa si tin ruman ke lesele in his early years. Nos wak kon el a yega einan, eh? Bida santifikai. Kon e hoben aki por a yega na un level asina? Right? No tabata fácil, e ta yong. Ok. Yen speed. Pero toch el a ninga e oferta i e por a sali kisas niun hende a hesa nada, pero Dios si ta mira. Man ku ke lese of Esta na ingles, Steven. Ah, wel, no problem. Te kere. Ese tu romano. Se me das un resumen. Okay. In his early years, he had consulted duty rather than inclination. And the integrity, the simple trust, the noble nature of the youth bore fruit in the deeds of the man. A pure and simple life had favored the vigorous development of both physical and intellectual powers. Communion with God through his works and the contemplation of the grand truths entrusted to the inheritors of faith had elevated and ennobled his spiritual nature, broadening and strengthening the minds as no other study could do. Faithful attention to duty in every station, from the lowest to the most exalted, had been training every power for its highest service. He who lives in accordance with the Creator's will is securing to himself the truest and noblest development of character. The fear of the Lord, that is wisdom, and to depart from evil is understanding. Yes. Wel, tin un otro parti tambe. Tambe ta splika bo ku mes el a bai den prizòn tambe. Pero atrobe te den prizòn i Dios a sigui traha ku Jozef. Ku men, pues akora bon, Jozef tabata un tiki tòg, apesar ku e ta kana bon den e kaminda di Dios, pero e ta tin un tiki, kon e bisa ku ei? Su tata a malcri'é un poco. E pone asina, eh. Anto e mester a, Dios mester a skaf esei tambe. El a hasié den prizòn kuné. So nos ta kòrda e tata laga traha un mantel di diferente koló. Dun'é p'esei e rumannan a rabia, den ke men ya ta kon e tata ta manera. So yo creo que esun di mas chikí no. Anto e bisa kon e tata ta manera. Bo sa, kon e bisa ku ei? Pa, Pero wen, sí. Sí, verwente mas ke otronan. Te koe a duna hopi rabia. Pero pa colme la hay un soño tambe, no, oye, Sammy. Pa colme la hay un soño ku nan ta buig pe tambe, di nan di no, oh sí. Nos ta bay caba ke homber aki. So, y ahí nace el a, el a, el a cansa nos. E ta mas chikí, anto awo te ta bin manda riba nos. No, no. En Dios mester a E parti di verwente ei Dios mester a skaf un tiki weje. Ku e no ke ta mala mucha, pero mester a kita tur e kuenta pa bo mira eh, ke men di e proseso di santifikashon ta kada un kos Dios tin ku bai kita tiki tiki ku eigen no ta hor. Den e karakter di Hesus. Anto dor di desaroyá, bo ta mira ke e hóben aki den su tempu a desaroyá tur esakinan dor di estudio di su palabra. Ok, manera ta bisa kinanan, el a enoblesé e naturalesa spiritual, fortalesiendo e mente. Ku ya, manera niun estudio no por hasi, i atenshon fiel na e obra den kada stashon, for di esun mas abou te na esun mas eksaltá. El a train tur poder eigenlijk di su ehersisio di òf e servisio di mas haltu. E hòmber aki tabata entregá ful su bida na Kristu Hesus. Ki tremendo, no? Tabata ta hóben den e tempu ei ora ku nan a kaptur'é. Sí. Ta dina. Juist, Daniel ta un dina. Dus e ora ei, um, mi bisa ku e trobe. Sí, ke men nos mira hasta hóben, eh? Hasta hóben ta alkansá alturanan si nan hasi entrega. Tin un ruman ku ke lese Daniel 6? E ora ei e gobernadornan i e sátrapanan a kuminsá purba di haña un motibu pa akusá Daniel en relashon ku e asuntunan di gobernashon, ma nan no por a haña ningun motibu di akusashon ni prueba di korupshon pasobra e tabata fiel i den dje no por a haña negligensha ni korupshon. E ora ei e hòmbernan aki a bisa, Nos lo no haña ningun motibu di akusashon kontra e Daniel aki, si nos no haña esaki en relashon ku e lei di su Dios. Daniel nuebe bintitres, Na kuminsamentu di bo súplikanan e òrdu a wòrdu duná, i mi a bin pa kontra bo esaki, pasobra bo ta mashá stimá. Asina paga tinu na e mensahe. I komprendé e vishon. Komprendé e vishon. Tremendo, danki. Dus e ora ei, Daniel tambe, wak ku ta bisa, e tabata masha stimá mes. I nan no a haña eigenlijk den dje niun motibu pa akusashon. Ke men e hòmber aki tambe tabata biba un bida, ke men su administratie tabata korekto, No tin fayo di e forma ku e ta dirigí e e gobièrnu di e rei. Dus tur su konan ta kana nèchi nèchi. Bo no por haña niun foul kaminda, un fail kaminda el a pasa bo e mesa, el a traha un trabou pa pa e subi di puesto. No, e hòmber ki ta kana gewoon manera manera Dios ke. A bira un bida santu. Ok, dus manera nos ta lesa e ora. Primer Jozef a skohe morto eigenlijk mes si esei ta e kaso of prizon si esei ta e kaso i no kon mi bisa koe i no deshonra Dios. Wak mi djis un ratu ruman. Sí. Manda djis permití mi kore un koko Samuel aki. Djis. Sí, kada pauze de Sí. Ahora. Yes, nos ta bek aki. Despues di un break comercial. Bueno, dus nos a papia eigen di Jozef. Danki pa e master. Um, sí. Nos a papia eigenlijk di Jozef con... Um, Kon e tabata eigenlijk den, kon se bisa koe? Komo hoben, eh? El a para. El a para eigenlijk pa Cristo, para p'e lei di Dios. Yeah. Sí. Ok. E ta bisa aki nan, hermano, e ta bisa, Death before dishonor or transgression of God's law. Eigenlijk nos mester yega ta na te na e e grado ei eigenlijk di di nos bisa anke morto menasá òf loke sea te situashon nos ta skohe pa no shusha e nos alma ku piká. Bo mira kon kon Dios òf mihó bisa asin te kon ki grado nos tin ku yega eh. Nos a komprendé ku oiga men ta un eskoho, ta un bida di eskoho kontinuo ken i kiko nos ta òf kon nos ta sirbi Dios. Mi hermano a komprendé e e parti aki. Anto Josef a yega na e level ei ku e e e ta skohe e ta skohe pa si e tin ku muri e ta muri numa. E bai den prizòn, e ta bai den prizòn numa. E wòrdu separá for su amigu, laga esei sosodé numa, pero piká sí e no ta bay hasié. Nos a komprendé e kos? Anto hopi be tin be, tin be bo ta bisa, ah, mi bon ke pa un otro hende sinti malu, p'esei bo ta hasié numa. Right? Nos bisa bo ta te ku un kos simpel, eh? Nos bisa por tabata den un ayuno i orashon, bo sa, pa Pero un hende ta bin net net ofresé bo un kuminda, bueno, nos bisa un bon, un kos bon, eh, no papiando di un kuminda malu, pero un kuminda bon, saludabel, ku tur esei na mes, pero bo ta den un ayuno. Bo ta tin be pa un bisende no, ku ki bo ta bisa, la mi kome no, bo kome, la mi terminá mi ayuno akinan. Right? Pero eigenlijk berdad nos mester yega na ta hende ku manera Hesus ta bisa, bo no mester hura den e sentido ku bo sí mester ta bo sí, bo no mester ta bo no. Right? So hura no ta un kos ku ta tòg eigenlijk konfiabel, pero bo sí mester ta bo sí sí, entonces esei sí mester konfiabel. No ta no, sí ta sí. Dus si nan nos mester bisa sí na pik, nan bisa no na piká, òf bo ta bisa sí na piká. Bo no mester, ya, souiso nos tin skohe no na piká, dus nos no mester ta nos no. Right? Mi sa si tin un ruman ku kere añadí algu na e parti aki òf sigui bai numa. E ta duidelijk, Steven. Yes. Ok. Akaso, awenochi, pregunta, akaso mi ku bo tambe por ta fiel? Manera Jozef, manera Daniel, manera Enok, manera Noe, Abraham, hopi otro mas. Nos tambe por ta fiel. Anto un punto importante, pa nos ta kòrda Abraham, el a gaña tòg? El a gaña ku Sara tabata su ruman. E no a gaña ful ful, pasobra e tabata su ruman bèrdat, ora bo trese bèk, Beibel ta bisa, pero e tabata su kasá. Awor e ta tin miedu pa e bisa ku e ta su kasá, el a bisa e djis e parti ku e ta su ruman. Right? Awor, e ta un hòmber di fe. Pero na e momento ei tòg miedu a pone ku el a bisa asini. Awor e nan a mira ku meskos ku nan, Nos tambe tin un proseso di kresementu. Right? Enton, si den bo proseso kanando ku Hesus den santifikashon, un kaminda bo a peka, un kaminda bo a faya, un kaminda bo a bo mester a para firme i bo no a para firme, nos tin ku keda kòrda si ku Dios no ta un Dios ku e hacha ta pone dirèkt, manera bo hasi un piká dam el a kaba kita afó, pèrdí kla. No, Dios e no ke bo biba den e kondishon ei, pero si akaso Beibel ta bisa nos, nos peka, nos tin un abogado. Right? Ke men di no ku manera bo faya un be ya, bo ta mana kabes, bo ta bisa pèrdí bo ta, bo ta bo ta bai mundu numa bèk. No, no, no. Dios tòg ei mes e ta un Dios di second chance. Right? Ok. Sí, Dus, Steven. sí. Pero na e último momento, si bo, si bo wak e historia, na e último momento, si el a bisa bèrdat ku Sara ta su kasá, lo, tòg lo e no a wòrdu matá. No, korekto. Ta El a. miedu e tabata tin pa nan no mat'é. Juist, juist. Asina mes. Pasobra Bijbel bisa nos miedu tin di hasi ku piká. Right? Dios fuera bo tin miedu pasobra tin di hasi ku piká. Te men di um, eigen ta bisa bo e no a duna nos, tin un versíkulo otro ta bisa, ku Dios no a duna nos un spiritu di miedu, sino, te men e no a duna nos un spiritu di miedu, sino di kurashi. Ok, dus, um, ja, di e causa que mester a confia Dios, mi ta imagina mi ta ta walkie nos por papie, pero kisas si ta nos tambe ta den e condicion y nos lo haci meun co, nos bo ta teme pa bo bida, bo tin miedu, nan tin mei mata bo, dus, ja, pero bon, ta dictadura, eh, gobierno y nan nan di Egipto ta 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 ta, ja. Mata e ta mata gewoon, of tira bo den prizon, tira e yabe afó. Dus Abraham a pensa tur e konai. Di mi, yo mi bisa e koki, a mi sali afó dje koki bibu gewoon, haña fabor di e rei, pasobra ya ta mi ruman, e ta e ta bo sa kon? Pero ya ta koko bo a pasa ku nos tur, right? Pero nos ta siña fo'i dje si. Esei ta esei ta e asuntu. Ok. Keda fiel, rekto. Ok. Hustu, santu i perfekto. Entonces esei ta e pregunta. Nos por ta e kosnan aki? Nos por yega na e nivel di ta rekto, di ta hustu, di ta santu i perfekto i fiel? Nos por alkans'é? Nos ta kere? Sigur ku sí. Bo ta mira bo mes einan aktualmente? Nee. Pero mi ta konfia sí. Ok, excelente. Yeah. Pa, di kon mi mi ta hasi pregunta pasobra ya ora nos wak nos mes nos bisa ey ey nos nos falta hopi am. Juist, Pero, juist. ya, Pero ku pero poder di Dios nos ta sí, yega. korekto el bingo ke men e poder di Dios nos ta nos por alkansa Paso. nos nos ta Tan sí. recto, justo, santo y perfecto. Juist, tremendo. Amen. Sí, el a bisa, el a bisa, ya awo aki e ta. Pregunta. Juist, awo aki. Acaso. E ta cosa, parece ka. Heel goed, papi. Heel goed gelezen, hopi bo. Sí, ke men di, koe me koe e ta, um, sí, ke men e ta pa nos, pa nos, um, ke men wak Dios ta laga nos mira nos nesesidat, eh, di dje. En nos, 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 ke men nos tin ku bai seka dje den orashon, bèrdat, si nos ta mira ku nos no ten nan, no. Anto nos ta mira ku ya, si ta pa nos por a yega einan riba nos mes, ta masha dia nos lo a yega. Right? Pero awor tambe, si nos lo a entregá kompleto na Dios, ta masha dia tambe nos lo a yega. Pero nos, Dios ta permití nos mira nos, nos, nos kondishon. Nos nos situashon powerless, nos no tin e poder pa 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 ku esei. Juist, nos no tin e poder ei, dus esei ta hasi nos in ata e palabra e inkapasidat. Dios ta laga nos mira. Ok, kiko ta perfekshon e ora ei? E ta bisa loke Dios bisa mi ta hasi. Aunke mi no ta komprondé tur kos, pero mi ta obedesé. Dus ki ta perfekshon? Loke Dios bisa, si Dios bisa bai links, manera Abraham, el a mand'é na un pais ku el no konosé, en sa ta na unda el ta bai, unda e ta bai terminá, pero el a bai. Dios a bis'é bai, el a bai. Bai laga tur kos atras, kas, fishidèl, tur kos el a bai laga atras. So Dios di mi ta obedesé, kla punto. Ok, Dios sa mihó. Ok, Dos Korintionan seis djeshete, P'esei sali for di meimei di nan i separá boso mes, Señor ta bisa. I no mishi ku loke ta impuru, i lo mi risibí boso. Ok, sí, separá boso mes. P'esei, komo ku awor nos tin promes, e promesanan aki, stimánan, laga nos purifiká nos mes di tur impuresa di karni i spiritu i asina perfekshoná nos santidat den e temor di Dios. Ku nos tin ku purifiká nos mes, separá for di tur loke ta inmundo. Juist. Hebreonan sinku ocho. Aunke tabata yu, kiko Hesus a siña? El a siña obedensia. Ves? Bo mira dus, un kos ku nos tin di siña, obedensia. Laga bo mes para. Kiko ta perfekshon e usa a juistu. Juistu, juist. I despues di a wòrdu hasi perfekto, El a bira pa tur esnan ku ta obedesé, e outor di salbashon eterno. Den ora nos wak riba Hesus, Hesus a obedesé den tur kos. Juist. El a, juist, trankilo sa. Dus Hesus a bira nos voorbeeld. Mira, el a bira pa tur esnan ku obedesé e outor di salbashon eterno. I ora nos wak a bisa ombu, Hesus a obedesé den tur kos. P'esei e no a peka no. Tur kos ku ta pará skibí el a obedesé. Pa medio di fe. Obedesé, obedesé. Anto esei mester ta nos. Tin nan nos ta faya, eh. Pasobra ki ora nos ta bisa ya awe si obedesé awe, maya no, obedesé awoki, aki ratu no. Nos tin bia nos ta skohe ki ora nos ta obedesé si òf no. Pero e mester bai bira kontinuo bèrdat. Sí, por Dios. Ok, ken kere ser Promé Reinan ocho sesenta i. P'esei, laga boso kurason ta kompletamente dediká na Señor, nos Dios, pa kana den su statutonan i pa warda su mandamentunan manera riba e dia di awe. Sí, ke nos a mira e ora ei den ingles. Den ingles e ta usa e palabra be therefore be be let your heart therefore be perfect. Mira, dus na, ya. Na papiamentu ta bisa e otro. Laga bo kurason ta kompletamente dediká. Na ingles e ta bisa pa nos kurason ta perfekto. Mira, dus perfekto, den otro palabra, ta kompletamente dediká na Señor. Òf ku e ta ku Señor, nos kurason, nos mente. Ok. Ya, nos lesa esaki tambe, Promé Korintionan 29, 19. I duna mi yu hòmber Sálomon un kurason perfekto pa warda bo mandamentunan, bo testimonionan i bo statutonan, i pa kumpli ku nan tur, i pa traha e tèmpel pa kual mi a hasi provishon. Ya. Mela, bo kurason, aki nan se usa e palabra, un kurason perfekto pa bo warda e mandamentunan. Dus kurason perfekto, dus mi a bisa un kurason, un mente den obedensia ta warda e mandamentunan di Dios. Ok, kiko mas? Job ocho 20. Dios no ta rechasá un hende perfekto. Mire, Mateo 5, 48, e ta bira bisa nos. P'esei boso mester ta perfekto, meskos ku boso Tata Selestial ta perfekto. Nos mira kon e ta ponel akinan, e palabra perfekto, den obedensia perfekto. Ok. Yes. Dus e pidi ta, e ta, e ta komprendibel? Sí, Steven. Preocupa, wara, wara pa un dal bo kabes. Ya. Sí. De Señor e ta bisa, each one has his own battles to fight. Kada un di nos tin nos bataya pa nos por bringa. His own Christian experience, dus nos propio experiencia cristian pa gana. Ke men di bo no por pase over, eh. Sa nos bisa, nos bisa, bo ta bisa bo no por pasa e experiencia di bo pa bo yu. Bo yu tin ku gana e e batayanan aki e mes. Bo ta siñ'é bringa, pero e mes tin ku gana. Bo ta siñ'é toolsnan, hasi orashon, studia, etcetera, pero e mes tin ku studia si. E mes tin ku hasi orashon si. Right? It independent in some respect for any other soul and God has a lesson for for each to gain for himself that no other can gain for him. Ke men di e lesnan ku Dios ke pa nos, ke tin pa nos, pa nos por alkansá òf sí, pasa òf gana, e ta e ta individual. E ta bisa our heavenly Father measures, dus e ta pisa den balansa kada prueba promé ku el a ke bini riba e kreyente. Right? Ke men di si un tentashon bin, Dios ya midié kaba. Dus por esei no tin niun tentashon ku nos por bisa, ah, Señor, esaki ta muchu difísil, esaki ami ta por kuné. No, tur nos por kuné. Right? So Dios no ta por esei mi prueba no ta di bo. So bo no por ku mi prueba. Bo ta e prueba di bo, ami por kuné. Dus Dios ta laga esun ku ami por deal kuné, laga e esei ta laga bin. Right? It, he considered the circumstances and strength of the one who is stand under the proving and test of God. Ke men ta fortalesé kada un ku ta bou di e prueba ku Dios ta permití bin i e no ta laga tentashonnan mas grandi ku nos kapasidat òf resistensia resistensia bini. Si e alma ta sobrekargá, e persona ya nan bisa e no tin e poder, esaki nunka, dus pa para kontra e tentashon, esaki nunka por wòrdu di charge riba riba Dios. Nos no por blame e. Pero e ta bisa but the one tempted was not, ta solamente esun ku a wòrdu tentá no tabata vigilante sufisiente keseinan. Wak. I tampoko e no tabata den orashon. En dit no i ta tabatin e fe den e provishon di Dios ku Dios ta tin p'e. Kristu nunka ta faya un kreyente den su ora di kombate. The believer must claim the promise and met the foe in the name of Sí. Dus e kreyente mester sklama na e promesa i ya, topa ku e, bisa foe atrobe e, ya, e enemigu den e nòmber di Dios. Tremendo! Bueno, si te kinan tin pregunta, no tin. Sí? E tabata komprendibel, Steven. Danki. Ok, di nada. Sí, e medio rei. Nos tin ku kontinuá riba esun aki akinanan. Otro siman ku Dios su poder. Ta hopi importante e partinan aki ta. Steven, danki. Anto rei te otro siman ku Dios ke. Dios su poder. Yes, yes. Rumannan tur pasa un bon anochi aki ratu. Sí, sí. Buenochi. Buenochi, buenochi. Yes. Bueno, nos señores, nos ta clausura akinan. También nos ta studia. Anto despues pa nos por continua. Bon. Di ruman ku ke hasi orashon pa sera? No? Ok, laga nos resa. Padre di amor, nos yama bo danki, Tata, pa e anochi aki ku nos por a bin huntu studia. Danki, Señor, ku bo a guia nos den e studio, den e les aki, o Tata, i laga ku e por ta bon pa kada un di nos, Señor, nos kresementu, komprendementu i pa nos por hala mas i mas serka di bo. Danki, o Dios, Tata, nos ta gradisí bo den nòmber di Hesus. Amen. Yes. Amen. Dios parele.